Hey guys, dyma ni'n edrych ar digwyddiadau cydanghynhwysol annibynol a beth ni eisiau bod ni'n canolbwyntio arno yn fan hyn ydy beth yn union mae'r term yma'n golygu. So, os oes gen i dau digwyddiad cydanghynhwysol, gan ni feddwl amdan set o data a allai fod yn dewis o. So, allai setio'r set o data I fod y rhifau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Now, dig. All the set R, I'll say the thing you want to have A or a right. Set B, I'll say get the dweud bod nhw yn llios rhywbeth. Saith. So, gan ni edrych ar y sefyllfa yma fan hyn. Well, beth gen I ydy mae'r A or rhywbeth. So, mae gen I un, dau, tri, So, 2, 4, 6, 8, a 10. A beth ydych chi eisiau gwneud fan hyn, ydy ydych chi wedyn eisiau uwchwilio llios rhywbeth 7, sef just a 7. A beth dwi'n gweld yn fan hyn nawr, ydy bod nhw yn, os na ddim gorgoffer. So, os byddwn ni eisiau llunio dau set o data yma ar diagram Venn. Mi os o'n i'n llunio'r dau cylch ar wahân, rhai yr... Dwi'n mynd I gael ei olygu rhai un anghofio eto. Yn meddwl amdan roed y saith mewn yn hyn. A wedyn bwys ni'n roed rhifau 1, 3, 5, a 9 tu allan. Right? So, digwyddiadau cydanghynhwysol ydy pethau lle does na ddim gorgoffer. Os da ni'n edrych ar defnyddio'r nodiad set da ni'n newydd wneud, yw fysa A yn B yn cael ei ddiffinio fel 0. OK. So, wedyn, bydd gan ni, ydy, mae gan ni sefyllfa wedyn lle mae'n y gorgoffer yn digwydd. So, gan ni edrych ar sefyllfa lle mae'n y gorgoffer. OK. A nhw ni ddim gorgymlethu fe gyda enghraifft o unrhyw beth yn cael ei ddewis ac yn byd. Nw I'n just mynd bod yna dau cylch yn cael ei gorgoffer yma'n hyn, a dwi yn dweud bod y ddau yn gorgoffer, bod hwn yn A, bod hwn yn B. Okay. A beth dwi'n gallu dweud ydy bod yr tebygolrwydd bod fi'n dewis canlyniad sydd yn y gorgoffer yma'n fan hyn, ydy yw'ch chyleio fe I chi. Right. Tebygol yw bod fi'n dewis hwn yn fan hyn ar gyfer sefyllfa annibynol ydy A llios I B. Right. So, gan ni, dyn ni'n gwybod hwn o'r rheol A ni ac le dyn ni'n defnyddio'n haen uwch. Okay? Mae gan ni feddwl yn dan hwn mewn sefyllfa lle mae digwydd A yn digwydd. Neu mae ydyn yn digwydd, fel coedyn tebyg olrwydd. A wedyn mae gen I rhywbeth yn digwydd, a rhywbeth ddim yn digwydd. Now, os yw hein yn annibynnol o'i gilydd, mae'n golygu os ydy A wedi digwydd gyntaf, bydd y ddim yn cael unrhyw effaith ar dewis B. Right? So, os ydw I'n gwybod bod y ddau yma'n annibynnol o'i gilydd, wedyn... Yn amlwg wedyn, yn ddefnyddio, just byd ni'n gwybod amdan tebygolrwydd, sef hwn ydy tebygolrwydd A, hwn ydy tebygolrwydd B. Dwi'n cael y tebygolrwydd o A, A, B, so A, A, B yn digwydd, A, M, B, a'r tebygolrwydd o A, M, B, ydy y tebygolrwydd o A, llios i'r tebygolrwydd o B. Okay. A fe ni'n gallu gweld yn fan hyn ydy, os ydyn nhw'n annibynnol, mae hwn yn wir. Right. A weithiau, dyn nhw ddim yn annibynnol, a maen nhw'n byd ni'n galw'n ymodol, a mae hwnna yn wahanol. So, gan ni edrych ar enghraifft o sefyllfa lle bys o hwn ddim yn gweithio, a mi os ydyn ni yn cael sefyllfa fel hyn, fel hyn,
Os ni'n dweud bod hwn yn A, bod hwn yn B. Ac yn fan hyn, dyn ni yn mynd i ddweud bod A yn B ddim yn hafl i 0. Right. A, mae A yn B ddim yn hafl i A lle os i B. Felly, os yw e ddim yn hafl i 0, dydy e ddim yn cydanghynhwysol. A wedyn, os dydy e ddim yn hafl i'r tebygol iddo A lle os i'r tebygol iddo B, wedyn, dyn ni gallu dweud bod e ddim yn annibynol, ac wedyn allwn ni dweud bod e'n amodol. Okay. Mae dewis beth bynnag sy'n digwydd gyntaf yn cael effaith ar y peth arall. Right. So, wedyn, ar ôl hynna, dyn ni'n barod i dechrau edrych ar yr rheolau adio, a dechrau mynd ati i ateb cwestiynau. Dechrau.